abrigu Nuntali, fatin hilik ba Comandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão hilik ba, no sai hanesan mós abrigu ba FALINTIL Rejiaun 4, subar ba liuliu iha dékada 90. Uma abrigu Nuntali lokaliza iha aldeia Nuntali, suku Humboe, postu administrativu Ermera, munisípiu Ermera. Di'ak, GMN Lovers, atu hatene kona-ba abrigu Nuntali, planu no servisu husi Comandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, hamutuk ho frente klandestina sira, iha abrigu Nuntali, tinan 1991, aprezentadora City Features, Metri Martins, sei dada lia ho fontes vivu sira, hanesan Florentino Martins, ho nia kódigu rezisténsia Nehek Mean, Luis Salsinha, ho nia kódigu Airamu, eis-komandante FALINTIL i kolaboradór Rejiaun 4, Ernesto Fernandes, ho kódigu Dudu, no Paulino Monteiro, ne'ebé ho kódigu luta Maubili. Oke, GMN Lovers sira, ha'u daudaun ne'e ha'u mai iha suku Talimoru, aldeia Saheu nian. Ita sei bá haree hamutuk segmentu primeiru ne'ebé sei hatudu ba GMN Lovers sira hotu, kona-ba señór Florentino Jesus Martins, ne'ebé ho nia kódigu rezisténsia Nehek Mean. Tanba ne'e hakarak hatene muito bem, GMN Lovers sira, liuliu Ermera anan sira, follow me. Señór Nehek Mean, kode ba kode? Kode. GMN Lovers sira kuriozu hakarak hatene, señór bele fó esplika uitoan kona-ba tanbasá mak tau naran kódigu rezisténsia ho Nehek Mean. Faz favor. Ha'u hili naran ida Nehek Mean ne'e, tanba ita servisu ho bapa sira. Agora Nehek Mean ne'e, ita haree Nehek Mean ne'e iha, nia halo nia knuuk ne'e iha liur. Maibé nia laba la, ita haree laba ne'e, iha laran ne'e, nia to'o ida hanesan uma Airin ne'e. Airin ne'e, iha laran nia to'o tiha hotu ona. Laran ne'e mamuk ona. Book tiha uitoan, ne'e bele monu. Ne'ebé ha'u hili naran Nehek Mean ne'e, hanesan ita iha liur ita ko'alia ho bapa, di'ak, kapás, maibé ita iha kotuk, ita to'o ida daudauk ona. Halo servisu ho ita-nia maluk sira ne'ebé iha ai-laran, ou atu simu informasaun ruma, atu haruka ba Amu Bispu, ba Cruz Vermelha, hodi haruka sai ba liur. Ne'e bolu Nehek Mean. Oh, entaun GMN Lovers sira hatene. Entaun señór bele fahe mós esplikasaun ba iha GMN Lovers sira kona-ba señór nia envolvimentu iha sai nu'udar asistente polítiku iha Komité Rejionál iha tinan 1975. Bele esplika servisu ne'ebé mak señór hala'o ne'ebá? Ne'ebé hanesan kria partidu foufoun ne'e, ha'u sai hanesan delegadu. Seidauk sai sekretáriu ka prezidente da Komité Rejionál Ermera. Komité Rejionál Ermera maka ha'u-nia kolega ida mate ona, rua, Lourenço dos Santos, Miguel Salsinha, rua ne'e mate. UDT oho, ida seluk sekretáriu ne'e, vise ne'e mate ai-fuhu, ida prezidente kanek halai mai uma, subar iha uma. I to'o ida-ne'e, UDT kaer ami 11 de agosto, hodi ba ai-fuhu, dadu iha kadeia, na dia 11, UDT halo kontragolpe, kaer ami dadu iha ai-fuhu, ou Ermera, Ermera, to'o dia 20, 20, hatama ami iha kadeia, ami 75, 75 delegados. I depois, iha dia 1, sira bá bolu ami, hodi lori ba ai-fuhu. Lori ba ai-fuhu, oho, ami delegadu 35, hela 40. 30 ne'e mate iha dia 1 de setembro, 75. Depois de invazaun militár tama mai iha munisípiu Ermera, señór nomeasaun nu'udar sekretáriu zona Ermera nian. Señór bele esplika uitoan señór nia servisu iha momentu ne'ebá tanba señór hamutuk ho polítiku, komisáriu polítiku iha Lupi nian, hodi organiza populasaun ba rekua ba iha Fatubesi. Masakre forsa Indonézia nian tama ne'e hahú husi munisípiu Ermera. Postu administrativu de Ermera. Ne'e masakre primeiru. Oho ema populasaun lubuk ida, i forsa militár ne'e, Sarjentu Celestino, kabu na'in-rua, ho administradór Varela nia oan-mane, Elipina, Zeca da Silva, la'o fali ona. Elipina maka komisariadu fali. Elipina hela iha tun ba Norema. Hela iha Norema, bolu ona ami na'in hira. Tanba ne'e, ha'u bá ne'e, ha'u-nia kargu ne'e sei delegadu. Depois bá to'o Norema, ami na'in-tolu, ha'u-nia kolega na'in-rua, ida mate ona, hela ida iha Dili ne'ebá, Adriano, Camilo, ha'u, ami na'in-tolu mak bá. Ami na'in-tolu to'o iha ne'ebá, komisariadu Elipina, Makruma, dehan agora ita halo eleisaun. Sé mak manán, sé mak liu, nia hela sekretáriu zona, iha zona Ermera ne'e, iha Fatubesi. Entaun ami hili, ha'u liu ho votu rua liu. Entaun sira ita-boot mak hela sekretáriu zona. Ita-boot agora hela sekretáriu zona, ita-boot haree populasaun, i kontrola povu, i kontrola espiaun, i haree povu hanusá, povu la'o ne'e hanusá, nia pozisaun hanusá, tenke distinge sira-nia andamentu ne'e la'o hanusá. Ami sai ba ai-laran, uluk mós ami kumpre, rona malu. Rona malu mak hodi hetan ne'e. Ne'e duni oras ne'e ita haree ita-nia boot sira mós, lia la hanesan, ita reza hakmatek ba ita-nia boot sira, rona malu ba, perdua malu ba, ita feen, dala ruma feen ho la'en, istória malu, diskute malu. Ho oan sira mós diskute malu. Maibé feen ho la'en buka meius perdua. Ne'e duni ba estadu mós hanesan. Oan barak ne'e sempre kria problema. Mai buka rona malu ba boot sira. Imi rona netik ami povu nia lian ba. Ita hodi perdua malu ba. Hamutuk fó liman ba malu. Hodi lori Timor ne'e ba oin. Jerasaun foun mai ne'e, agora haree hela ita. Ita sira katuas ne'e, katuas ba daudaun ona, i rai hela jerasaun liafuan di'ak ba ita-nia jerasaun sira. Hanorin hela lisaun di'ak ba sira, aban-bainrua sira kaer fali governu, sira lori Timor ne'e la'o ba oin, i sai buat ita. Oke, GMN Lovers sira, liuliu Ermera anan sira, ida-ne'e mak ha'u-nia konversa hamutuk ho Señór Florentino de Jesus Martins, ne'ebé ho nia kódigu rezisténsia 46. Iha segmentu daruak ida mai, ha'u sei lori GMN Lovers sira, no mós Ermera anan sira, ita sei bá konversa hamutuk ho Señór Fontes Na'in-Tolu, ne'ebé maka sei fó esplikasaun muito bem kona-ba istória abrigu Nuntali, Señór Luis Salsinha, ho nia kódigu rezisténsia Airam, Señór Ernesto Fernandes, ho nia kódigu rezisténsia Dudu, no mós Señór Paulino Monteiro, ho nia kódigu rezisténsia Mobili. Maibé, ita akompaña lai publisidade tuirmai ne'e. GMN lori Timor ba mundu. Señór, obrigadu barak ba disponibilidade. Oke, GMN Lovers sira, daudaun ne'e ha'u mai iha suku Hombe, postu administrativu Ermera, no mós munisípiu Ermera. Ita haree ba kotuk katak abertura ne'ebé mak kapás, ne'ebé ha'u sei la esplora fatin ne'ebá, fatin turizmu ne'ebá, ha'u sei lori GMN Lovers sira, liuliu Ermera anan sira, ita bá hatene hamutuk muito bem kona-ba istória abrigu Nuntali nian. So, follow me! Kona-ba abrigu Nuntali, iha, ohin loron ne'e hotu-hotu temi abrigu, temi fatin istóriku. Maibé buat ne'e iha relasaun ho ema ida ninia moris. Oke, GMN Lovers sira, daudaun ne'e ha'u iha ona uma abrigu Nuntali, hamutuk ho Señór Luis Salsinha, ne'ebé ho nia kódigu rezisténsia Airam. Tanba ida-ne'e, ha'u hakarak konvida GMN Lovers sira, liuliu Ermera anan sira, atu hatene muito bem kona-ba prosesu hasoru malu Señór Luis Salsinha, ho nia kódigu rezisténsia Airam, hamutuk ho Kerala Standard Gusmão, akompaña de'it ami-nia konversa tuirmai ne'e. Em primeiru, GMN Lovers sira hakarak hatene, señór bele esplika lai nia kódigu ai-ram ne'e ba sira. Oke. Ya, obrigadu ba oportunidade ne'e. Primeiru, obrigadu ba Maromak, hodi hakiak ha'u moris, bele akontese istória ida. Kódigu ai-ram ne'e, iha momentu okupasaun ne'e iha ai-laran. Maka bainhira hanesan be maluk sira dala ruma, sira ta'uk balu hanesan dala ruma sira deskonfia sira-nia moris ida-ne'e. Ne'ebé ha'u bazeia ba hanesan ita-nia avó sira, situasaun ida ke la iha medikamentus, maibé sira uza be ai-kulit, ai-tahan sira-ne'e, bele kura. Tanba ne'e mak ha'u hasai naran ai-ram. Ai-ram ne'e katak ai-moruk ou ai-abut. Ne'ebé ita uza ba ita-nia presiza sira durante ita sente iha difikuldades ba ita-nia moris nian. Entaun, señór, be GMN Lovers sira, tantu rai-laran no mós rai-liur, hakarak hatene loloos katak istória husi abrigu Nuntali ne'e. Kona-ba abrigu Nuntali, iha ohin loron ne'e hotu-hotu temi abrigu, temi fatin istóriku oioin. Maibé buat ne'e iha relasaun ho ema ida ninia moris. Tuirmai kuandu bainhira maun Xanana mai iha ne'e mak ha'u foin komprende, afinál, akontesimentu sira-ne'e iha tiha ona nia orijen, iha ita-nia sentimentu, ita-nia buat ne'ebé ita imajina, buat ne'ebé ita hanesan hanoin katak ida ne'ebé mak di'ak. Entaun ha'u atu hatene didi'ak kona-ba saida maka abrigu Nuntali ne'e, ha'u bá tiha lai kotuk ba mak ha'u mai para ita bele komprende didi'ak. Ya, iha 75, bainhira ema, bapa sira lori ami, bá bolu ami ba iha asisténsia ne'e, tiru ami, ami barak mak iha ne'ebá mate, kuaze ke ami na'in neen hitu mak moris, ne'ebé sasin sei iha rua tolu. Ha'u, kartuz tama iha ne'e, agora ne'e fatin mak ne'e, ne'e kanek, buat ne'e bele tele iha ne'e, ha'u mai tiha ne'e mak foin hasai. Entaun, husi ida-ne'e, hanesan mós be, hanesan pontu ida ne'ebé bele reforsa ha'u-nia preokupasaun katak okupasaun ne'e buat la di'ak ida. Loos. Hahú husi ne'ebá, ha'u mai tiha ne'e, depois sai, 76, sai fali ba ai-laran. Iha ai-laran mós hetan buat be deskonfiansa husi líder sira mós ladún hanesan iha konfiansa ba malu. Akontese buat balu, ne'ebé hetan, balu tenke hetan sorte aat. Ha'u tuur iha fatin ida naran Kaisoro. Iha Mestre Lourenço, nia mak hanesan sekretáriu rejionál, nia mós sai hotu ba ai-laran. Tuur hamutuk iha ne'ebá, ho ha'u-nia tiu ida husi Biluli, naran Domingos, oras ne'e sei iha. Depois ami na'in-rua konversa, ha'u dehan hanesan ne'e, ita mai servisu, mai iha ai-laran ne'e, ita halai ne'e, hanesan be bibi malae, mate mós la hatene, moris la hatene, ida funu rohan la iha. Depois ha'u hanoin hanesan ne'e. Ha'u ne'e ema ida ke bele hatene halo buat oioin. Ha'u uluk ha'u servisu iha be sekretaria Katoria Ermera. Ne'ebé ha'u bele hatene hakerek. Depois ha'u hanoin, badaen mós ha'u hatene. Badaen fatuk, badaen ai, ha'u bele halo. I kona fali ba kareta, ha'u lori kareta, ha'u bele hetan osan. Atu mekániku mós, ha'u mós mekániku, ha'u bele hetan osan. Se ha'u fila ba ha'u-nia moris fatin, ha'u buka servisu. Ha'u halo ha'u-nia uma ida, tanba tama ona faze gerrilla, aban-bainrua gerrilla ruma mai buka fatin karik ha'u bele fó abrigu ba nia. Ida-ne'e buat hanesan ko'alia simples, hanesan ko'alia de'it. La hatene buat ne'e realiza ka lae. Amu hameno dehan mai atu komunika ba nia buat ruma hanesan ne'e. Ha'u mai komu kalan tiha ona, ha'u labele loke odamatan. Entaun ha'u deskansa de'it. Dadeer-saan ha'u tuku odamatan, ne'e nia mai sei iha kuartu ida sorin ne'ebá ne'e. Primeiru mai ne'e iha kuartu ne'ebá. Ha'u tuku odamatan, nia hakerek hela. Depois nia dehan hanesan ne'e: "Entra." Ha'u tama hamriik tiha nia kotuk, nia sei hakerek hela. Nia para tiha mákina, nia dulas kadeira ne'e hateke mai ha'u. Hanesan buat ruma ne'ebé, hanesan rekoñesimentu ida. Tuir hanesan ohin ha'u dehan ne'e, iha 78 ne'e, hanesan be hanoin hela atu halo uma ida, karik aban-bainrua gerrilleiru balu mai karik, ha'u bele fó fatin ba nia. I akontese duni ida-ne'e, momentu ne'e, ha'u dehan: "Ai Maromak, afinál buat ne'e mak ne'e hela." Buat ida hanoin bosok de'it, iha ne'ebá hanoin hanesan buat la folin, maibé afinál akontese duni. Nah, loloos ne'e. Entaun, sei iha ne'e, kuandu tun fila fali ba Dili, ha'u tula ho motór, dala uma ha'u-nia primu, Armando mak tula ho motór. To'o ikus tun fila fali ne'e, kuandu ami halo tiha ona entrevista, ou reportajen, reportajen rua, ida iha katuas Dudu nia uma okos ne'e, ida-ne'e ba União Europeia, dadeer-saan, ami sa'e, halo fali ida iha sa'e ba Hitoria, ida-ne'e ba Nações Unidas. Depois de fila husi ne'ebá tun mai, mai tiha ne'e hotu, kilat ne'e rai hela sorin, iha katuas Dudu nia uma. Haruka ha'u ho ninia sobriñu ida, ami tesik ba foti kilat ne'e. Ami ba foti tiha kilat ne'e, komu kalan ne'e. To'o mai be maun tuur hela iha kama. Maun sé? Maun Xanana. Maun Xanana. Nia tuur hela iha kama. Depois ha'u foti kilat ne'e ba hotu, ha'u sei hateke hela nia fihir kilat ne'e, ha'u dehan hanesan ne'e, maun. Maun nia uma ida-ne'e, oh, iha ne'e, ne'ebá. Iha ne'e. Iha ne'e ona. Ne'ebé, ha'u dehan maun. Ha'u haree hanesan be kilat ida-ne'e difikulta ita-boot ninia be pasajen sira kuandu hakarak atu desloka ne'e difisil uitoan. Nusá la troka tiha ho ida be Dudu lori ne'e, pistola automátika ne'e, para sena ba pasta de'it. Depois nia kuste kilat ne'e, nia dehan hanesan ne'e: Luis, ó la hatene, iha ai-laran ne'e, ha'u hadomi ha'u-nia kilat ne'e liu ha'u-nia feen. Entaun, se nia dehan katak nia hadomi liu nia feen, entaun ha'u, oinsá mak ha'u bele konvense nia. Ha'u hanoin lubuk ida, ha'u presiza dehan maun. Maibé maun nia misaun ne'e ba Timor ne'e, ba povu tomak ne'e. Entaun, nia nonook tiha, nia nonook tiha, nia mós la ko'alia, ha'u mós la ko'alia. Para tiha ona. Para tiha. Ha'u mós desvia tiha ona husi ne'e, nia mós arruma hela nia sasán. Ne'ebé liu tiha, katuas Dudu mai, nia kaer kilat fó tiha ba Dudu, nia simu fali pistola automátika ne'e. Ne'e mak nia tun ba, hodi to'o ema kaer ne'e. Oke, GMN Lovers sira, ida-ne'e maka dada lia hamutuk ho Señór Luis Salsinha, ne'ebé ho nia kódigu Airam. Tuirmai, iha segmentu tuirmai, ami sei dada lia hamutuk ho Señór Ernesto, ne'ebé ho nia kódigu Dudu, ne'ebé mak sei fahe informasaun ba ita hotu kona-ba abrigu Nuntali ne'e. Se iha mundu ne'e, se povu la apoiu, ami sei moris hanesan ne'e. Ami moris tanba povu apoiu. Señór Dudu, kode ba kode. Kode bel. Dudu ba dudu mai nafatin luta. Señór, GMN Lovers sira hakarak hatene, iha tinan 1991, iha momentu ne'ebá, señór hasoru malu hamutuk ho Kay Rala Xanana Gusmão, komandante das FALINTIL. Iha momentu ne'ebá ne'e hetan kontaktu husi sé no hasoru malu ne'e iha fatin ne'ebé? Atu ne'e, atu hatene nia, iha ai-laran, ami iha ai-laran hatene hela nia, maibé tanba ligasaun ne'e ho Aita, António Aita Matak, mak halo ligasaun, ami kontribui. Tinan ida resin. Tinan ida resin, António Aita Matak, to'o loron ida sira lori rekizisaun ida mai maka ha'u hola iskeru belar ne'e 42, oleadu metru 50, ho roupa, bupati. Hidayat ne'e sei ho ha'u di'ak malu ne'ebé fó roupa hansip, plastik mutin ida. Ho roupa tentara nian kan neen ka hitu ida hanesan ne'e, tau hamutuk maka ha'u lori ba fó iha Kakau Lido. Lori ba ne'ebá maka katuas foin hatene katak ami Ermera ne'e kontribui ba ukun-an ne'e. Mai tempu ne'ebá ne'e haluha dehan ami Ermera la halo ona buat ida. Mai ho ida-ne'e mak mosu iha ne'ebá mai tanba ikus. Ida-ne'e ne'e ha'u rasik maka lori roupa ho sasán sira be husu oras, fila sira-ne'e, lori ba entrega Kakau Lido, António Aita Matak dehan ba ha'u hanesan ne'e: Imi devia haruka de'it osan, agora sasán sira-ne'e iha ne'ebá iha. Agora, imi la haruka osan, imi hola kedas sasán sira-ne'e, dehan lae, tuir rekizisaun, hakerek ami tenke hola. Tanba ida-ne'ebá, loron tolu de'it ami hetan ona nota. Entaun, katuas hakerek mai dehan Ermera katak sei kontribui. Tan ne'e mak katuas sei buka ligasaun mai ne'e ne'e, liu iha Dusae ho Rumbatar, mak mai Ermera ne'e, mai hela iha Mribali. Hela iha Mribali. ami hodi bá Iseo. Maka iha desizaun ne'ebé ke foti, bá iha Iseo, ami rua mesak ko'alia lori ida mak deside ha'u fila ba ai-laran. Entrega kilat ruma ka lae, kilat M16? Kilat ne'e hanesan ikus ona mai, kilat ne'e mai lori hanesan, kilat ne'e atu bá foti lori mai tau hela Mribal ne'e. Katuas ne'e ami rua mak bá foti Mribal. Lori mai, lori bá tau ba uma. Rua lori fali mai mak, lori rua lori ikus mai, Uzi ida ho pistola ida mak lori bá langsung ne'ebá. Kilat ida be dehan air ne'e lori mai tau Mribal, katuas ne'e ami rua mak bá foti Mribal, lori bá uma. Ne'ebé iha 12 Novembru ne'e ha'u hanoin. Haruka mai husu, karas ne'e mosu, haruka mai husu fali dehan fó kilat bá, ne'ebé haruka Uzi ne'e ho fali be pistola ne'e bá, hela air ne'e. Air ne'e husu kartu sira tenke lori bá hotu. Ne'ebé natoon ha'u mak hanoin barbaar ne'e se buat hanesan ne'e maka ha'u fó hotu bá entaun. Ha'u sai ho buat mamuk ne'e atu halo saida. Ne'e mak ha'u rai hela kartu 50. Rai hela kartu 50, restu haruka bá hotu lori sai. 50 ha'u rai fali. Ha'u sai fali ne'e, fila lori fali sai. Munisípiu Ermera ne'e organizasaun, maun Xanana mak mai forma. Maun Xanana mai dala ida, ami bá ko'alia de'it iha Iseo. Fila mai ne'e bá to'o Dili, fila fali mai ikus, fila fali mai ikus, fila mai hili tiha Amu Mari ba komisáriu Ermera nian. Ba estrutura sira-ne'e, hanesan fó ona ba Dusai, Horombatar forma. Ne'ebé hanesan ami-nia be organizasaun iha Ermera komesa la'o uitoan, la'o uitoan ona mai seidauk organiza másimu. Só 12 Novembru liu mak foin organiza másimu iha Ermera. Se iha mundu ne'e, se povu la apoiu, ami sei moris hanesan ne'e. Ami moris tanba povu apoiu. Xanana husu ha'u atu organiza nafatin juventude, di'ak liután, fó mekanizmu nusá, maneira nusá, fó estratéjia nusá para atu organiza. Oke, GMN Lovers sira, nafatin hamutuk ho ha'u, Meter Martins, iha ona kuartu laran abrigu Nuntali, fatin ida ne'ebé maka uluk ita-nia Komandante das FALINTIL, Kay Rala Xanana Gusmão, imi halo nia servisu, eskrita manuais, mákina ne'e mak ida-ne'e, no mós iha tinan kotuk ne'e ami halo vizita fali fatin ida-ne'e, iha 14 fulan Juñu tinan 2020, no mós iha imajen ida-ne'e, ida-ne'e ha'u sei hatudu ba GMN Lovers sira hotu atu bele haree. Katak iha momentu ne'ebá, iha señór naran Paulino Monteiro, nia hasoru malu hamutuk ho Komandante das FALINTIL Kay Rala Xanana Gusmão. Ha'u mós halo parte do komité ezekutivu, hodi be hala'o servisu ne'e liga ba leten, vertikál, orizontál, ba komandu. Entaun, maun Xanana nia vinda mai Ermera ne'e, hatene ona katak husu-husu dehan sé mak ne'e ba organiza juventude. Entaun nia buka tuir kedas. Prontu, buka tuir, hodi hakarak hasoru malu ho ha'u. Ne'e momentu ne'e ha'u mai. Ne'e hetan kontaktu fali husi sé? Ke ha'u-nia kuñadu ida mós mate ona, naran Armando, naran nia naran ba, naran kódigu ne'e Hartono. Ne'e mós iha ligasaun, depois ho tan ha'u-nia kolega ida agora iha Dili, naran Atino, nia be akam ne'e, nia mós katuas maun Xanana hasoru malu sira, i nia mós husi ita-nia diresaun komandu husu para ha'u bele hasoru malu. Diretamente. Oh, katuas mós hakarak hasoru malu ha'u, hodi husu para oinsá maka ami ko'alia para asenta hanoin para hodi organiza juventude sira. Nah, prontu. Ha'u mai, ami liu mai, prontu ha'u mai fó kódigu ne'e, prontu ha'u tama mai, ami hasoru malu, ha'u tama mai, maun Xanana dehan, "Nah, ita-boot mak naran be Monteiro." Bolu ha'u naran. Imajina, imajina. Ah, sin, ne'e bolu ha'u naran. Ha'u dehan sin, ha'u, ami hakuak malu metin. Katuas hakuak ha'u primeira vez, hakuak malu ha'u sin dehan sá be. Orgullu. Orgullu tanba katuas hasoru ha'u kala. Prontu. Ne'ebé ha'u momentu ne'e iha foto ne'e, ha'u uza hela boina, boina be Brimob nian. Tanba ha'u ligasaun Brimob, ha'u dehan la ha'u di'ak hela tanba, ne'ebé maun husu dehan, nusá, ó-nia ligasaun komandu, ó, militár sira, ha'u dehan di'ak hela, ha'u uza be Brimob nia boina ne'e. Boina ida, iha foto ne'e. Iha ora tau hela iha. Iha, ne'e, ne'e, ne'e. Ne'e ha'u liga hela ho be sira militár be Indonézia barak hela. Sira ajuda. Sira nota. La nota. Ajuda kartús, ajuda farda, só atake tanba hatudu hakarak boina ne'e para hatudu ba maun boot katak ne'e militár, polísia Indonézia ne'e ho ita di'ak malu, sira-nia boina fó hela mai. Sira-nia mate. Sira-nia mate tanba sira bele fó sira-nia boina ba. Ha'u bele uza iha momentu ne'ebá. Sira mak kaer kona karik. Sira mós kona. Boina foun tan. Ha'u tau farda, mas ha'u dehan lalika, farda lalika tau, ha'u la'ós farda, ha'u la'ós militár, ha'u sivíl, ha'u bá tau farda kona-ba sira-ne'e. Ne'ebé prontu, katuas hako'ak ha'u primeira vez, hako'ak ha'u fatin ne'e, hako'ak metin ne'e. Ha'u sente bangga tanba dehan, ema ida Xanana ita bele bá hasoru, ita bele ko'alia de'it, mas ha'u hasoru malu be. Ha'u fila ba Dili, ha'u ko'alia barak ha'u dehan, ha'u hasoru malu Xanana sira. Kalma, labele loke sai. Prontu, ha'u la loke sai. Prontu. Ha'u mai katuas ha'u bolu mai, husu kona-ba ha'u, kona-ba lala'ok juventude iha rai-laran ne'e, ha'u esplika hotu, servisu sira iha laran hanusá, ligasaun ba ho militár sira hanusá, ligasaun ba liur hanusá, prontu. Ami ko'alia hotu kona-ba ligasaun esternu sira-ne'e, ligasaun ba liur, ba frente armada, nune'e mós ami organiza iha laran ba frente klandestina ne'e hanusá, ligasaun ba estranjeiru hanusá, halo manifestasaun, halo greve, oinsá mak kaer juventude sira desde eskola kedas bá to'o organizasaun oioin iha laran sira-ne'e hanusá. Prontu, ami ko'alia ida-ne'e hotu kan. Maun Xanana husu ha'u atu organiza nafatin juventude, di'ak liután, fó mekanizmu hanusá, maneira hanusá, fó estratéjia hanusá para atu organiza. Ne'ebé ha'u dehan, iha balu ke ha'u bele uza, balu ha'u labele, tanba ha'u tenke adapta ho juventude sira, mas depois ha'u bele lori sira ba luta ne'e hanusá. Se ita orientasaun balu ha'u simu, mas orientasaun balu ita tenke haree be nia koneksaun ho juventude sira-nia karakter ne'e hanusá para ita bele fasil atu lori sira. Sin, tanba juventude karakter la hanesan. La hanesan. I depois sira moris iha Indonézia nia tempu ne'ebá, balu boot, balu mak hatene luta ne'e, mas luta hanusá ne'e sira la hatene kala. Entaun ita presiza moris hamutuk ho sira, mak ita foin lori sira. Ne'ebé ha'u mai para ha'u atu ko'alia ho maun Xanana, para maun Xanana atu fó mós orientasaun ba ha'u atu orienta di'ak liután juventude sira. Entaun ha'u simu orientasaun lubuk ida, hodi bá halo mós ligasaun ho juventude sira iha diresaun nasionál, hodi oinsá mak haboot juventude para juventude ne'e muda, juventude ne'e hanoin, hodi sente katak luta ne'e sira-nian, ba sira duni, ba aban-bainrua, ba jerasaun futuru ne'e hanusá, tanba juventude bele hakarak lakohi ita dehan, ita luta ba ita-nia oan, ita-nia bei-oan, ita luta para juventude sira bele sente katak ukun-an ne'e sira-nian, nasaun ne'e sira-nian. Maun Xanana haruka fó servisu ba ha'u, para oinsá mak haree mós ligasaun ba liur sira-ne'e, oinsá mak ligasaun ba be iha rai-laran ba munisípiu hotu, ne'ebé ha'u dehan ha'u kaer juventude iha rejiaun 4. Entaun, prontu, orientasaun sira-ne'e imi tenke rona malu, imi tenke buka malu para oinsá maka sira prontu, imi-nia oan sira hanusá, imi bele kaer metin, imi bele lori, depois ligasaun ba komandu tenke metin, simu orientasaun ida de'it, labele halo arbiru, prontu. Ida-ne'e hotu, ha'u simu, prontu, ha'u hala'o knaar ne'e halo di'ak, ami tenke marka tan enkontru barak ho juventude sira klandestinamente, para ami bele be oinsá mak lori juventude sira-ne'e di'ak liután para muda sira-nia hanoin ba luta ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u simu orientasaun. GMN Lovers, produsaun programa City Features edisaun 40, ne'ebé halo ho eis-komandante FALINTIL no kolaboradór Rejiaun 4, hamutuk ho responsaveis frente klandestina sira, nia objetivu atu inspira jerasaun foun sira iha faze ukun rasik an ne'e, hodi hakazan estuda no servisu maka'as no nafatin dixiplina, hamutuk ita luta ba dezenvolvimentu nasaun nian, hodi hasai povu husi kiak no mukit. Oke, GMN Lovers sira, liuliu Ermera Ana sira, ha'u sente katak tempu to'o ona, ita hasoru malu ba edisaun 40 ida-ne'e, no ita sei hasoru malu fali edisaun tuirmai. Adeus, GMN Lovers.